Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Быцӕуаг фарстытӕн гӕнӕн ис тымбыл фынджы фарсмӕ аскъуыддзаг кӕнын, фӕлӕ уый никӕй цымыдистӕ уыд. Банысан ӕрцыд видеофембӕлды хайадисджыты рдыгӕй. Сухум-Цхинвалы ӕмӕ Донецкы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Украинӕйы кризис ӕмӕ йӕ фӕстиуджыты фӕдыл. Фембӕлды цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Видеохиды хайад истӕуыдысты Абхазы Республикӕйы дунеон хъуыддӕгты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Гвинджия, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты информацион-аналитикон управленийы хистӕр Уазӕгты Юрий, интернационалон бригада «Пятнашка-йы командир, Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Ахра Авицба. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Майданы размӕ Украинӕ быцӕуаг фарстытӕн сӕ фылдӕры ӕнцонтӕй аскъуыддзаггӕнӕн уыд тымбыл фынджы фарсмӕ. Фӕлӕ уый нӕ хъуыд нӕдӕр Киевы хицауадмӕ чи барста, уыдоны, нӕдӕр Ныгуылӕны. Изначально цель стояла в том, чтобы не допустить усиления России, не допустить усиления центростремительных как бы, тенденций на пространстве бывшего СССР. Если непосредственно обратиться к предыстории этих процессов, то можно напомнить, как после президентских выборов 2012 года Владимир Путин провозгласил образование Евразийского союза. Я, значит, мы все хорошо помним реакцию на Западе, где началась нешуточная паника и обвинение в том, что он собирается воссоздавать Советский Союз. И мы помним также такое красноречивое обещание Хиллари Клинтон, что Америка сделает все возможное, чтобы не допустить как бы, воссоздания Советского Союза. Ахравиц ба 2014 азӕй фӕстӕмӕ ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕмӕ йын хъахъхъӕны йӕ цымыдистӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Донбассы нӕ фӕндыд майданты ӕмӕ фӕфӕлдӕхӕнты хайадисӕг суӕвын. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕппӕт уыцы цаутӕм сӕхи цӕттӕ кодтой 2001 азӕй фӕстӕмӕ. Хуссарирыстойнаг ӕмӕ абхазаг адӕм рахӕцыдысты Донбассы ӕвварс, куы фехъусын кодтой, кӕй сӕ нӕ фӕнды Украинӕйы националистон политикӕйы хай суӕвын, уый тыххӕй. Мы этого всего, пока сюда приехали, не увидели. Нам показалось, что это случайно, и что мы встанем на сторону русского мира, просто придем сюда. Мы с каждым днем, находясь здесь, тогда больше и больше убеждались в правильности сделанного выбора, что мы на этой стороне, что мы за русский мир. Это, потому что мы сюда пришли и это все прочувствовали, что чуждый нам Запад, который мы отрицаем, он во всей своей красе в проявлении, потому что они залезли не только через национализм, они пошли по религиозному пути, много где, здесь столько было сект, здесь столько было всяких разных течений, движений, толкований, что мы ужаснулись. И слава Богу, что, как и везде, двигателем что прогресса, что всяких революций и так далее, здесь стала молодежь и смогла отстоять. Украинӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны политикӕ ӕмӕ цауты хсӕн параллелтыл дзургӕ, банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Киев у уӕды Тбилисы хуызӕн, ӕрмӕст стырдӕр масштабы. Ууыл дзурӕг у уый дӕр, ӕмӕ Гуырдзыстон гарзджын тыхты хуызы кӕй ӕххуыс кодта Киевӕн Майдан бахъахъхъӕныны тыххӕй. Целенаправленно Запад, в частности США, ведет политику по сдерживанию России, в частности по периферии. Все потенциальные противники США могут испытывать трудности на своих перифериях, на границах. И с Китаем такое может быть, и с Россией это происходит, мы видим. 2008 год – это первая попытка подорвать Россию, создать вот такую проблему. И это они пытались сделать в Грузии, у них не получилось. 2014 азы Украинӕйы цаутӕ сты уыцы хуызджын революци, фӕлӕ уӕлдай стырдӕр масштабы, загъта Уазӕгты Юрий. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны дӕр Уӕрӕсейы ныхмӕ хъуыдытӕ нӕ фесӕфтысты. Понимаем, что в грузинском обществе весь этот национализм, весь этот провинциальный фашизм, он заложен давно. И эти настроения даже сейчас в Грузии, они имеют очень серьезное место, и даже сейчас там есть серьезные настроения. Просто другое дело, что после 2008 года они наконец-то поняли, какие последствия их могут ожидать. Спикертӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Украинӕйы Майданы нысан уыд хӕдбар паддзахадты ӕмхӕларады раздӕры бӕстӕты территоритыл Уӕрӕсейы ӕндӕвдад ма бауадзын, фӕлӕ Ныгуылӕны зӕрдӕ балхӕныны тыххӕй. Афтӕ чи хъуыды кӕны, зӕгъгӕ, дунейы Уӕрӕсейы ӕндӕвдад фӕлӕмӕгъдӕр кӕнын сӕ къухы бафтдзӕн, уыдон фӕрӕдыдысты. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы территорийы хъӕздыг у архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй, банысан кодта йӕ раныхасы зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый проект «Популярон зонады» фӕлгӕтты фыццаг скъолайы ахуырдзаутӕн бакаст археологон ссарӕггӕгты тыххӕй ӕмбарынгӕнӕн лекци. Проекты сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн археологон сусӕгдзинӕдтӕ лӕмбынӕгдӕр раиртасын. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕт Цхинвалы скъолатӕй иуыл фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ цы ран ахуыр кӕны, уыдонӕй иу у фыццӕгӕм астӕуккаг скъола. Скъоладзаутӕн ам лекци бакаст Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн сӕ бон уыд фарстытӕ раттын ӕмӕ археологон ссарӕггӕгты тыххӕй ӕмбарынгӕнӕн лекцимӕ байхъусын. Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы территори хъӕздыг у архитектурӕйы цыртдзӕвӕнтӕй, уымӕн та ӕвдисӕн сты бирӕнымӕц ссарӕггӕгтӕ. Ис бирӕ бынӕттӕ, цыран хъӕуы археологон куыстытӕ бакӕнын, фӕлӕ уый тыххӕй та хъӕуы бацӕттӕгонд адӕймӕгтӕ. Адӕймаг хъуамӕ фиппайа лыстӕг дзаумӕттӕ дӕр, гӕнӕн ис ӕмӕ уыдон разыной зынаргъ ӕмӕ бирӕ радзурой артефактты тыххӕй. Хъӕуы сын анализ ӕмӕ хатдзӕгтӕ аразын. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы миниуджытӕй та хайджын сты археологтӕ, банысан кодта Гаглойты Роберт. Вот сама школа первая, да, она, когда здесь копали котлован, здесь тоже кое-что было обнаружено. Правда, нам не разрешили продолжить изыскание. Почему? Потому что срочно надо было подготовить здание для приема, в смысле, ваших предшественников. Так, чтобы вы знали, вы находитесь как раз вот сейчас учитесь в том районе, который известен своими памятниками. Один из этих памятников, ну, я забегаю вперед, был, раскапывался в прошлом году. 150 метров отсюда находится памятник первого века нашей эры. Там обнаружено погребение, женское погребение в декабре, в августе и начало декабря. Женское погребение первого века нашей эры. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты проект Популярон зонад уагъд цӕуы ивгъуыд азӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ зонадон кусджытӕ лекцитӕ бакастысты горӕтты ӕмӕ районты скъолатӕй бирӕты. Ацы хатт та зонад-иртасӕн институтмӕ бахатыд фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг ӕмӕ ныридӕгӕн сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц археологийы сусӕгдзинӕдтӕ. Уымӕй дарддӕр ма цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ хуыздӕр бамбӕрстаиккой лекцийы темӕ, уый тыххӕй зонад-иртасӕн институты директор ӕрбахаста йемӕ ссарӕггӕгтӕ дӕр. Есть моменты находок, я уже имею в виду связи такие торгово-экономические, так скажем, в древности. Находки обсидиана. Обсидиан это, я забрал кусочек вулканической породы. Вулканическая порода это стекло, вулканическое стекло, который естественным путем появился на нашей территории. В смысле, я имею в виду, кто-то это стекло не делал с там примесями какими-то, из которых в современности делают стекло. И он на нашей территории этих выходов обсидиана нет. Эти выходы у нас имеются только в Армении. Вот я почему это говорю. Вот были уже такие связи, очень далекие. Зонад-иртасӕн институты директоры хӕдивӕг Гӕбысты Мария нын куыд загъта, афтӕмӕй проекты сӕйраг нысан у скъолаты ахуырдзаутӕн ӕнцон бамбарӕн ӕмӕ цымыдисон формӕйы зонындзинӕдтӕ раттын. Уымӕй дарддӕр ма ахуыргӕнинӕгтӕн лекцитӕ уагъд цӕуы институты дӕр. Проект Популярон зонад у бирӕӕмгъуыдон ӕмӕ хӕс цӕуы ӕхсӕнадон райдайӕнтыл. Плиты Яна Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Цымыдисон ӕмӕ фӕстиуӕгджын хъазт Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн Дзауы районы уагъд ӕрцыд турнир шахмӕттӕ ӕмӕ шашкӕтӕй. Хӕд сӕ райста районы ахуырдзау фӕсивӕд. Ӕвзонг спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хуыздӕр хъазджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕрвылаз дӕр Дзауы районы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бӕрӕгбоны цытӕн уагъд фӕцӕуынц спортивон мадзӕлттӕ. Ныр дӕр та бӕрӕгбоны хӕдразмӕ районы спорты хайад сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны интеллектуалон хъӕзтыты хуызтӕй бацӕттӕ кодта турнир. Шахмӕттӕ ӕмӕ шашкӕты турниры хайад истой районы скъоладзаутӕ. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Гуфтайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, Хуыцъейы, Дзауы поселок ӕмӕ Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Командӕты сконды уыдысты фӕйнӕ 6 хъазӕджы, 3 лӕппу ӕмӕ 3 чызджы. Хъазт рауад цымыдисон ӕмӕ фӕстиуӕгджын. Иумиаг командон хыгъды шашкӕтӕ иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ шахмӕттӕй дӕр равдыстой Дзауы скъола-интернаты командӕйы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандайы номӕй грамотатӕй. Шашкӕтӕй фыццаг бынӕттӕ бацахстой Коцты Давид ӕмӕ Сиукъаты Лера. Шахмӕттӕй та иууыл хуыздӕр ахъазыдысты Гаглойты Арсӕмӕг ӕмӕ Цхуырбаты Виктория. Грамотатӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты иууыл къаннӕгдӕр хъазджытӕ дӕр. Кокойты Анжела, Цхуырбаты Мадинӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бон 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.